esimene küsimus jooks teile. Kui palju teist üldse teab digitaalistu kaasajastamise programmist midagi? On kuulnud, kokku puutunud, mõned käed ikka tõusevad. Väga hea. Aga see tähendab seda, et umbes pooled siiski ei ole sellest üldse midagi kuulnud. Programmi eesmärk on tegelikult kaasajastada seda infrastruktuuri, mille peal kogu see kooli andmiside värk võiks töötada. Antud programmi piirid kulgevad õppehoones interne. See tähendab, et kõik, mis jääb sinna sisse. Kaabelduskooli sees, seadmed, alates tulemüürist ja switchidest, lõpetades wifi tugijaamadega. Võimalik, et siin teises programmi etapis tuleb veel mingisuguseid täiendusi ja erinevusi, aga seda vaatame juba konkreetsemalt. Ma annaks kõigepealt teile väiks ülevaate ka sellest, et mida üldse kujutas endast esimene etap. Tegime kokku 37 kaabelduse tellimust, mis hõlmas siis, nagu näete, päris mitu 100 000 meetrit kaabelt. Seda oli üks jagu, 150 kõigi kooli. Ma arvan, et seda on päris palju, aga kui me vaatame Eesti koolivõrku tervikuna, siis seal on täna 400-450 kooli. Aga nagu paljud teist ka teavad, see number pidevalt muutub seoses koolivõrgu korrastamisega. Mastaabid on suured ja ei jää kindlasti suuri väiksemaks teises etapis. Mis nüüd teise etapiga seoses on erinevused, on loomulikult see, et me alles valmistame seda asja ette. Meie jaoks on esimene stardipauk ametlik käskid ja algirastamine ministri poolt, mis annab kõikidele meie tegevustele ametliku käigu. Enne seda me teeme asju mitte ametlikult, valmistame ette, planeerime, proovime koordineerida ja jõuda mingisuguste esialgsete lahenduste ja mõteteni ja võib-olla teha ka mingisuguseid konkreetsemaid ettevalmistusi. Esialgu on nimekirjas 140 kooli. Tegelikult me oleme arvanud, et poole kuhu me võiks jõuda, siis üldhariduskooli mõjal on kuskil 300 ringis. Aga siin on jälle. Esialgu on tehtud otsus, et minnakse kuni 80 õpilasega koolidesse. Siit on välja jäänud üks suur omavalitsus esialgu, selleks on Tallinn, kus läbirääkitsed koolivõrgu korrastamise osas alles käivad. Me oleme juba mõnede hangetega alustanud. Hankeprotsessid on piisavalt pikad. Praeguse seisuga meie oletus on, et käskiri saab algirja juuni esimeses pooles. Selleks ajaks me peaks olema jõudnud ühe hankega suht lõppfaasi. Ehk siis, et selleks ajaks, kui käskiri tuleb, me saame kohe automaatselt edasi minna lõpliku algirjastamisesse ja saab edasi ülejäänud tegevusega. Samas on seal esimene hange mitme. Ja see on meie jaoks siis võrguarhitekti hange, millega me kaasame sellise partneri, kes suudab meile ka tehniliste kirjelduste koostamise abiks olla ja väga konkreetselt plaane teha ka juba koolide osast. Kui võrguarhitekt on meil olemas, siis järgmiselt hanked on kohe seadmete hange ja kaabelduse raam hange. Need hakkavad jooksma paralleelselt. Kõige eelduste kohaselt kaabelduse hankiga me jõuame enne ühele poole ja saame siis hakata kohe tegutsema. Sinna järgi tuleb lõpis kiiresti, vähemalt ma tahaks loota, et seadmete hange. Ehk siis, et ei peaks kaua ootama seda, kas, et kui kaabelustööd on lõpetatud, et siis mingi hetk tulevad seadmed. Programmi esimeses etapis me nägime seda, et siis probleemi tekib, kus kaabeldustööd jõutakse valmis ja siis jääb võib-olla mõne nädala või isegi mõne kuuline paus sisse sellele, kuni jõutakse tegelikult konkreetse koolini seadmetega. Eks see seadmete planeerimine võtab ka omalt poolt aega, kuidas see täpselt korraldatud saab, see on veel mõnevõrra lahtine, aga kõigi eelduste kohaselt suht sarnaselt sellele, mis ta oli esimeses etapis. Programmi eelarve on teises etapis siis kuskil 8,5 miljonit. Seda
sellest on üksjagu, aga samas kui ma hakkan seda jagama kuskil 300 kooli peale, siis seda ei olegi väga palju. Nüüd üks erinevus, suurem erinevus, mis tõenäoliselt siin saalis istujad huvitumist kõige rohkem on see, et teises etapis on sees ka kutsukoolid. See tähendab, et praeguse seisuga on neid kuskil 30. See peaks olema, kui mitte kõik, siis valdav enamus Eesti kutsukoolidest. Kui teid huvitab täpsemalt, mis ajal või mis teie juurde jõuda, siis võite saata mulle pärast meili. Kindlasti kõige viimased slaidilt sellega leiate. Ja loomulikult lepinguteni me loodame jõuda siin juunis esimesteni ja siis juulis augustis. See tähendab seda, et me esimese töid alustame tõenäoliselt suve lõpus. Esimesed koolid, kui hästi läheb, saab võiksid saada juba enda võrgud kaasajastatud enne uue aasta algust. Samas me peame rõhutama, et hästi palju sõltab sellest, kuidas auki läheb. Esimeses etapis me seadmete hange aidustati 5 korral. Me saime seal õiguse 4 korral. Me jõudsime sellega ka halduskohtusse. Kogu see jant pidurdas seda protsessi on kuskil pool aastat. Nii et seekord me oleme natukene tähelepanelikumad olnud, natukene rohkem ettevalmistusi teinud, kaasanud natuke rohkem spetsialistega ettevalmistustöödeks. Ma loodan, et seekord me pääseme lihtsamalt. Samas peab arvestama sellega, et see seadmete hange on sellise mahuga, et viimane sarnane oligi esimene etapp ja see on nüüd veel suurem. Eestis nii suurt seadmete hanget parem pole olnud. Ja see on väga magus pirukas kõige tootada. Tähendab seda, et kui on isegi väike võimalus võita, siis läheb hange vaidustamisega. Praeguse seisuga meie hinnangul on vaidustused kuskil 70%. Nii et me võime ettevalmistusi teha, me võime väga hoolsed olla, me võime väga täpsed olla, aga kui see vaidustuse võitmise tõenäosus on isegi 10%, isegi 5%, siis on juba mõtet kulutada selleks 10 000. Sellepärast, et meie hinnangul praeguse seisuga seadmete hanke eeldatav maksumus on kuskil 3 miljonit eurot. Programmi teise etapi korralduselt pool. Kuidas me siis alustame? Me nägime esimeses etapis, et väga palju jääb segaseks seda, kuidas hakkavad asjad toimuma. Et meie jaoks on esimene kontakt punkt koolipidajaga. Kui ma koolipidajaga olen kontakti saanud, siis meie esimene soov on nende tasuta kasutamise läbi. See tagab selle, et meie jaoks tulevad korruste plaanid ja joonised hoone kohta koolipidajad. Tema peab seda garanteerima. Kui ma hakkame pärast tagaotsima, siis kohe ma hakkame aega kaotama. See tähendab seda, et kui me tasuta kasutamise lepingut sõlmime, selleks ajaks peavad meil need joonised olemas olema. Me saadame koolipidajale trahti ära, nemad näevad sealt ära, millistes koolides me hakkame midagi tegema ja saavad hakata tegema ettevalmistus. Ettevalmistustes peamine rõhuasetus on siis joonised plaanid, mille alusel meie saame konkreetsemalt hakata tegema ettevalmistus. Edasi ja loomulikult, kui me oleme selle tasuta kasutamise lepingu ära sõlminud, siis me saame teada ka need konkreetsed koolikontaktid, kes koolipidaja meile annab. See on siis see inimene, kellega me hakkame reaalselt planeerima neid töid. See on see koolipõhine kontakt isik, kes teab kõige paremini seda, millised on kooli vajadused, kas on vaja midagi juurde kaabeldada, kuhu on vaja mingisugused seadmeid, kas on vaja midagi teistmoodi teha, midagi teistmoodi lähemada asjale. See on ikka kõige intensiivsem ja kõige vahetum koostööpunkt meiega. Koos valmistame ette selle reaalse tellimuse kaabelduse koha peal, sellepärast, et seadmete lahenduse osas antakse tõenäoliselt päris vabad käed ikkagi seadmete paigaldajatele. Nendel antakse ette konkreetsed nõudud selles osas, milline peab olema kooli kaetus. See tähendab seda, et kus peab pihti levima kindlasti. Seda saab koostöös kooli personalile üle vaadata, täpsustada. Ja kui see on tehtud, siis saab vajaksel teha mingisugust täiendavad korrektuure,
vaadata, et millised lisalahendused on võimalikud. Mida me veel lisalahendust veel silmas? Esimeses etapis me proovisime osades koolides paigaldada ka välised tugijaama, sellepärast, et oli kool, kus olid välised õppeklassid. Teine niisugune olulisem moment oli sisevõrgu läbilaskevõime. Võtsime kasutusele osades koolides ühe gigase võimekuse asemel 10 gigase võimekuse. Selleks, et see läbilaskevõime vähemalt seadmete tasemel oleks kõrgem. See muutus eriti oluliseks just selle tõttu, et kui tõesti on koolis 800-900 õpilast ja enamus nendest on parajasti internetis, siis on üks see kooli sisene liiklus muutub juba päris koormavaks, eriti kui seal mitu erinevat jaotat üle kooli laiali, need on optikiga ühendatud ja tuleb lihtsalt kohta kokku. Kutsekoolide erisused. Meie jaoks on kutsekoolid täiesti uus tase. Selles mõttes, et me pole kutsekoolidega kokku puutunud, küll aga on meil niisugune laiem ettekujutus sellest, et kaabeldes võiks enam-vähem korras olla. Me võib-olla kaabeldame minimaalselt juurde. Enamus kutsekoole on saanud uuendatud viimase 5-7 aasta jooksul, mis tähendab, et see tõesti ei peaks olema mingisugused radikaalsed uuendused, laiendamisvajadused. Aga samas annab endale aru, et ega me tegelikult ei tea seda. Seega on, kui me saame kutsekoolidelt või koolipidajalt saame konkreetsed kontaktid, siis me võtame teie ühendust ja siis alustame kohe sellest, et mis see praegu seis on, kaartasime selle seisu ära ja siis vaatame edasi, kuidas me saame minna. Kui me oleme selle tellimuse kokku pand, siis me teeme selle kaabelduse tellimuse paistama välja nendele, kes oleks potentsiaalid kaabeldajad. Nemad vaatavad seda üle, teevad enda pakkumise. Sealt edasi sõlmime nendega esimese põllumise lepingu alguvad tööd. Tööde sujumine sõltub ka väga palju kooli vastutulelikusest ja sellest, mis ajale me oleme nendeks sattunud. Meie suur soov oli tegelikult alustada juba sellel suvel enda töödega. Erinevatel põhjustel see käskir on viibinud. Nüüd me oleme sellises olukorras, kus tõenäoliselt väga paljud me alustame ikkagi õppeaasta alguses. Kui te teate, et teil on vaja mingisuguseid ulatuslikumaid töid teha ja te ei taha seda kindlasti teha õppeperioodi ajal, siis on võimalik loomulikult teid edasi lükata. Aga siin on ka omad plussid ja miinused, et mida kiiremini saate, saab valmis seda kiiremini saab edasi on. Teine asja on loomulikult see, et kui neid töid teastatakse, siis esimeses etapis me omalt poolt palju loomulikult piirangu peale, et reaalne õppetegevus ruumides käib, siis see töid, mis vähegi müra tekitavad, ikkagi teha ei saa. Ehk siis, et reaalne töötegevuse aeg oli kella 3 pärast või kella 8. Loomulikult kaabeldajate huvi on, et kui nad on juba kohale tulnud, nemad teeks nii palju kui saab. Oli sellised koole, mis olid väga vastuvõtlikud sellele. Seal oli case, kus tehti tööd 2-3 öösel. Tehti meeledi nädalavahetust, et saaks tulla hommikul ja teha terve päev läbi. Nii et siin paindlikus ja vastutulelikus kooli poolt hakkab väga palju kujundama seda, kui kiiresti ja kui suurelikult tööd hakkab minema. Ja kui need tööd on valmis, siis meile antakse nad üle koos teostusdokumentatsioonid. See teostusdokumentatsioon, meil on omalt poolt välja kujunud selged ootused, mille kui me kindlasti kirjutame ka hankesse sisse, mis standardiseerib ka selle dokumentatsiooni taseme ära. Selle standardiseeritud dokumentatsiooni me anname üle seadmete tellimuseks. Seadmete paigaldaja saab nende selle teostud dokumentatsiooni alusel teha nüüd enda plaanid selle kohta, kuidas, kuhu, kui palju läheb erinevaid seadmeid. Paneb selle omalt poolt paika, ja võtavad koolid ühendust, et juba leppida konkreetselt kokku, kuidas see protsess käib. Kas tuuakse seadmed kõik korraga kohale, pannakse wifi tugijamad kõigepealt paika, kas kõigepealt pannakse uus võrk paralleelselt üles
või võetakse kohe kasutusele. Variante on erinevaid. Esimeses etapis oli seadnud partneriks Taatel, olid väga paindlikud selle koha pealt, kuidas koolidele vastu tulla. Proovisin võimalikult palju leida lahendusi nendele probleemidele, mis üles kerkisid, aga samas peab aru andma ka seda, et tihti peale on vanad võrgud üles ehitatud mitteest kõige süstemaatilisemalt. Sellisel juhul see tuleb selle migreerimise käigus mingisugused probleemid, aga need probleemid on kõik lahendatud. Esmalt on ikkagi see, et selleks ajaks, kui seadmistajad on lahkunud, on teie koolis juba kasutusel kaasajastatud võrku uute seadmetega. Meie poolt tuleb lõplik kontroll, me vaatame seda asja veel üle, pöördume teie poole, küsime üle, kas on mingisugused probleemid, kui on mingisugused küsimused, on me tegijad lahti. Ja siis see on see moment, kus tasub kohe välja öelda, et kui on mingisugused muresid, mingisugused probleemid. Me esimese etapis vaatasime, et hästi palju kommunikatsiooni poole pealt on meil niisugust parandamise ruum. Et kuidas me... Meil ei selline mulje, et me enda arvates korduvalt andsime mõista seda, et erinevad ettevõtted teevad erinevad asju ja HITSA kureerib seda asja. Aga selgus, et kõige jaoks oli see viimane instants seadmete paikadel, et nemad olid nagu need kõige olulised. Ja alati käsitleti neid HITSA-ga. Nii et siin on tegelikult natuke arusaamiskäärid on vahel, aga me oleme teadlikud sellest ja me kindlasti pöörame sellele rohkem tähelepanu. Ajaliselt võiks see protsess siis võtta kuskil 10 nädalat. Aga see on tegelikult suht optimistlik. See 10 nädalat on siis sellest hetkest alates, kui me saame esimese kontakti. Me kujutame ette, et kuskil nädala või kahega me võiks saada paika enam-vähem selle laani kaabeldamise kohalt, mida on teelnevalt tõib vaja teha. Kui kaabeldamisega on tellimus on kokku pandud, siis umbes nädala aega on ta väljas pakkumisel. Pärast seda kuskil nädalaga me saame jõuda lepinguni. Ja sealt edasi läheb sõltuvalt kooli suurusest 4-8 nädalat selleks, et need tööd reaalselt ära teostada. Osad ettevõtete puhul läheb see kiiremini ja osad puhul läheb see aeg. Sõltub hästi palju sellest, kes ja millise pakkumise teeb. Teostusdokumentatsiooni osas meil on jätkuvalt selles nõu, et seda tuleb koostada paralleelselt töödel. Ehk siis, et on mingisugused teostusdokumentatsiooni elementid, mida saab teha alles viimasel hetkel. Aga kindlasti meie poolt ei ole aksepteeritud see, et teostusdokumentatsioon viibib rohkem kui nädala. Sealt edasi, kui me oleme üle andnud enda tellimuse koolile või seadmistajale, siis nende jaoks hakkab ka aeg tiksuma. Nende hubi on võimalikult kiiresti enda seadmik üles panna. Esimeses etapis me nägime, et see protsess võib olla väga kiire. 5 päevaga võidakse olla kõik tööd õpetada. Samas hästi palju jälle sõltub sellest kooli suurusest, kooli asukohast ja sellest, kui tihe ja sujuvse koostöö on kooli vahel. Üldjuhul on aga ikkagi seadmestaja, et peamine huvi see, et võimalikult kiiresti ära saada kooli poolt kinnitus selle koht, et asi töötub, mis on tarnitud, sellepärast, et enda raha istub selle väga, et saada kinnitus selle koht, et asi töötub. Mis on meie jaoks praegu natuke ettenägemata on see, et kõik lepingud, kõik rahalised asjad tuleb meil kooskõlastada rakendusüksusel. Ehk siis, et meie tegevus kontrollib veel üks väline organisatsioon. Esimeses etapis oli selleks RIA, teises etapis on selleks Innove. Eile kohtusin Innove inimestega, tundusin väga abivalmid ja väga koostöövõimelised. Kõigi eelduste vahelt see on suuremat takistunud otsustunud. Esialgseks seisuga on siis teise etapi koolid sellised. Nagu näete, et enamus nendest paikneb Harjumaal. Seal, kus rohkem inimesi elab, seal kui rohkem koole. Esialgne nimekirja on praegu kuskil 140 kooli. Aga siin on nüüd peal kõik koolid, kaasa üldhariduskoolid. Sinised on need, kus tegelikult me arvame, et
või midagi eriti tegema ei pea. Kolmased on sellised koolid, kus me paljud paigutavad seadme. Me oleme arvestanud ka sellega, et seadmeid, et kutsekoolides me võib-olla ei kaabeldagi. Et kui kaabeldus on piisavalt hea tasemel, siis me saame kohe minna seadmeid etappi. Me proovime selles osas hakata võimalikult kiiresti selgist saama. Ja tõenäoliselt veel mai kuu jooksul võtame omalt poolt mingisugune esialgse kontakti. Tõenäoliselt läbi Milana on meil nüüd IT-isikute kontaktandmed juba olemas, mis tähendab, et võite vaadata kirja. Nii, ja viimase slaidi on väitingi, et siin on konkreetselt kutsekoolid, kus nad arvad. Et need on programmi teises tapis 30 tükki. Ja jah, ega mul rohkem midagi lisada ei ole. Pigem jätaks võimalus midagi küsida, eriti neil, kes tugevad, et nende jaoks on see väga akuutne aktuaalne teema. Mul on juba küsimusi. Päris mitmed see tulnud. Et see on see aadress, kuhu saab alati saata kirju seoses selle programmi. Võin küsida? Jah, küsida. Esimene küsimus, härra või proua anonüümuselt. Saime uued seadmed, aitäh. Kellelt ja millal tuleb ligipääs Wi-Fi halduskeskkonnale, kas taatel või teilt? Tuleb taatelilt. Praegu seisuga me tahame selle üleandmise ära teha kindlasti selle aasta suvel. Siis teine küsimus. Kas seadmed saab hankida ainult nii nimetatud põhimaja või ka näiteks lisamajadele, kutsekoolide puhul, näiteks tööstusmajad ja muud õppemajad? Meie käsitleme kooli ikkagi tervikuna, et kui on lisahooned, siis see on üks osa koolist. Me ei hakka eristama lisahooneid kuidagi teistmoodi. Esimeses etapis me kaabeldasime õpilaskodust puhulgas. Kõige suurema hoone pargiga kool oli Noarotsi kool, kus need hooned oli lõpus kokku vist 15. Et lisaks sellele, seal oli ka selline unikaalne olukord, kus osad õpilaskodu korterid olid tavalistes kortermajad. Ehk siis me tegime spetsiifilist kaabeldust konkreetselt korteri teadus. Nii et ka sellist varete. Nii et kindlasti kutsekooli puhul, et isegi kui teil on siin 10-15 hooned, siis see lihtsalt tähendab meie poolt rohkem planeerimist, rohkem lahendust otsimist, võib-olla mingisuguseid piiranguid, millega tuleb arvestada, arvestades seda, et me ei saa päris hulluks selle eelarvuga minna. Aga kindlasti meid huvitavad lahendused, mis teid rahmitavad. Siis järgmine küsimus, kas seadmed seadistatakse vastavalt kooli soovidele? Meil on omalt poolt teatud nii-öelda elementaarse turvalisust tagava topoloogia ette, aga seadistatakse küll. Me oleme valmis tegema erisusi. Hästi palju sõltub sellest, nagu selgus esimeses etapis, on kooli viite tugiisikuid, kes teavad väga hästi, kuidas nende võrk toimib. Nad on tehniliselt väga kompetentsed ja väga hea tasemel. Sellisel juhul tehakse nendele järelevalmise väga kiiresti. Et midagi oli kivisse raiud. Kui on näha, et need teadmised ei ole sellise võrgu haldamiseks piisavalt põhjalikud, siis pöördutakse tõenäoliselt ka minu poole ja küsitakse, et kas me seda ikkagi teeme. Üldjuhul me proovime ikkagi võimaldada sellist lahendust, mida soovitakse. Aga teatud turvalisuse kaalutlustest kõrvale ei palju. See tähendab, et konkreetsete funksionaalsuste lahussoimist erinevates veelmetes. Siis on äärmine küsimus. Kas tulete kohale olemasolevat võrku analüüsina, et uus võrk saaks parema töökindlem? Üldjuhul ei. Meie kohale ei tule. Et kõik enam, sellepärast, et kui me tuleme kohale, siis see läheb kohe meile meeletult
ajaliselt koormavaks. See tähendab, et põhimõtteliselt peaksime selle kohustuse võtma kõigile koolidele. Ja kui me hakkame niimoodi tegutsema, siis me lihtsalt ei jõua selle aja sees, mis meil on antud kõiki neid koole ära teha. Meil on aega kuni 2022. aasta lõpuni. Praegu võib tunduda, et see on päris kaugel, aga nagu selgus, et meie suutlikus maksimumi peal tegutseda on kuskil 100 kooli aastas. Ja seal hakkasid lõpust tulema ikkagi aga sisse mingisugused probleemid, mis olid tingitud sellest, et kui kiiresti me asja läheme. Nii et mingisugustes eraldi eri juhtudel on see võimalik. Me oleme sellega arvestanud, et niisugused stsenaariumid võivad realiseeruda, aga üldjuhul me prooviks ikkagi jooniste ja selle IT-isiku teadmistabil jõuda konkreetsete lahenduste. No, põhimõtteliselt ma võin lisada Jürile seda, et alati võib kirjutada jüri.saar, ikkagi Jüri siis, et hitsa.ee ja ta vastab väga hästi ja väga põhjalikult kõikidele küsimustele ja annab nõu või otsib siis selle, kes teile nõu annab. Samamoodi mina koos oma konsolideerimise projektiga olen ka Jüriga seotud piisavalt, et ka võib mulle kirjutada. Ja aga järgmine küsimus on, kas objekti juht peab olema kohal iga päev? Sõltub sellest, keda objekti juhina käsitleda, kas seda IT-inimeste koolis või kaabeldate seast. Kaabeldate puhul ei ole kohustust, aga meie omalt poolt nõuame konkreetsed isikud, kes vastutab selle tegevusest. Ehk siis, kui kaabelduse osas tekib mingisugused probleemid, me on konkreetne isik, kes selle eest vastutab. Kui palju ta seal kohal käib, kui palju ta enda meeskonda usaldab, selle eraldi küsimus. Kui me nüüd räägime sellest, kas see IT-tugiisik peab igapäevaselt kohal olema, siis sõltub. Sõltub sellest, sellepärast, et kaabeldajad tulevad kohale üldjuhul ja esimesel korral kindlasti nad vaatavad need ruumid ja üldiselt põhimõtted üle koos selle kooli esindajaga. Selle protsessi käigus te saate juba mõned asjad paika panna. Minu soovitus on, et ja mis andis kõige paremat tulemust oli see, et lihtsalt kõrval neil seistajale mõtet on vaadata, kuidas nad seda konkreetselt objekte realiseerivad. Võib-olla anda neile konkreetsed juhised selle kohta, mida ja kuhu tahate ja vaadata, kui kiiresti ja mis kvaliteetiga see tuleb. Kui seal tuleb mingisugused probleeme, siis saate kohe alguses sekkuda öelda, et ei, mulle ei taha, et see on jama. Kui kõik läheb hästi, siis saab loomulikult rohkem distantsi olida ja lihtsalt aega ajal vaatamiseks. Järgmine küsimus. Lase Jüril alalt ära. Kuna seljutavasti hakkavad esimesed kaabeldus tööd pihta? Nii peab, kui saame käskirja, saame anda võrguarhitektil korralduse tehnilise kirjelduse koostamiseks praeguses seisuga, ma arvan, et selleks võiks kuskil paar nädalat minna, mis tähendab, et kaabeldise raam hankeme saaks välja kuskil kuu ajaks on pärast selle käskirja allkirjastamist ja pärast seda, kui lepingud on sõlmitud, siis me saaks hakata kohe tellimuse esitama. Samas me tellimuse valmistaks juba ette. Ja esimeste kaabeldusteni me loodame jõuda veel enne suve lõppu, loodetavasti kuskil augustus. Mis koolid praeguses seisus on teada, et kõige eelistavad, et Narva on esimene piirkond, mida me hakkame tõsisemalt tegema ja Ida-Virumaa. Nii et kui mõni kutsekooli esimene Ida-Virumaa, et praegu siin kuuleb seda, siis antke endast kindlasti märku, et siis me proovis neid asjad on palju liidada. Eriti, kui teil on vaja täiendavad vaabendustuid. Siis on veel kolm küsimust vähemalt esialgu. Kas on ette nähtud vahendid kaasnevatest ümberehitustöödest, näiteks ventilatsioon või? Ei. Programm on väga kitsalt piiritletud sellega, et kohtvõrgud ja kohtvõrgud. Mida me saame teha, on kui teil on ventilatsiooni süsteem on digitaliseeritud selle juhtimine, siis me saame tekitada mingisugust täiendavat kaabeldust selle juhtimise lihtsustamiseks ja vähenduste loomiseks. Aga reaalselt
ventilatsiooni ehitamist, mingisugust uute ruumide tekitamist, vaheseinte ehitamist, kõikust asja ei ole. Puhtelt ikkagi vaskkaabel, optikakaabel ja karbid, mida sees nad jooksevad. Siis, kui õppehoones on ka rentnikud, kas veel on segmenteerimisega ka arvestatakse? Võib. Ütleme niimoodi, et see on nüüd väga spetsiifiline kooli eripärast tulenev asi. Üldjuhul on niimoodi, et kui koolis on rentnikud, aga ruumid ise kuuluvad koolile, siis me võime nüüd kenasti kaabelda ja käsitleda seda ka kui potentsiaalselt tulevast õpperuumi, et lihtsalt ajutiselt on selline teine sellest. Sellisel juhul me saame siia paigatada wifi tugijaama. Kui kooli poolt tuleb selline soov, et teil on seal mingisugune rentnik ja oleks vaja tekitada, et meil veel on nende jaoks, siis loomulikult saab seda teha. Nemad oleksid kooli võrgust ikkagi erata. Ja siis viimane küsimus on vist meile kahe peale. Kui paljude koolide wifi on seotud juba Haridiga? Haridi eeldused on loodud kõigis nendes 154 koolis, mis on juba lõpetatud. Haridiga ühendamine on nüüd natukene keerulisem protsess. Nii et aga, see tähendab seda, et seal ei tohiks mingisuguseid suuri probleeme olla. Mitmed, seda ei viisigi viimast seis või teada täpselt. Aga kindlasti on mõned koolid juba, kes reaalselt Haridi kasutavad. Ja loomulikult, mis Haridiga koos tuleb, on eduruum. Ehk siis, et selle sama Haridi parooliga siis seastatakse eduruum ära. Teile tekib võib-olla wifi võrku lisaks kooli nimele. Alamkooli on pealine, õpetajad ja õpilased, juurde eduruum. Ja see tähendab seda, et selle Haridi parooliga on üks suvalis Eesti kooli, kus Haridi kasutusel ja kus digitaaliste programme on üle näinud, näete seda eduruum SSID-id sisse logida. Samadel tingimustel, mis õpilane selle pärast, et on tavad teinud. Ja see ei ole mitte ainult Eesti piirus, see on rahvusvaheline. Ehk siis, et kui te olete välismaal, olete mõnes teises ülikoolis, kui teil on õigused olemas, enda koolis saate ligipääsu ka välismaal. Minu kord kõik. Aitäh! Kirjutage, võtage helistada. Andmed on hitsa veebist leitavad. Ja Milano ütles, et Jüri Iirekiga tegelikult.